Nyob zoo ib tsoom nam tsoom txiv tsoom kwv tij Hmoob kws nyob tos vaj tom tsev hab tawm tuaj rau saum fuab cua ntawm nuav. Kuv yog Ntxhoo Ceeb Yaaj nyob huv lub nroog Saint Paul, Minnesota ntawm nuav. Kuv twb ncua ib lub a thiv lug rau qhov lub caij ntawd yog lub caij kws tuab neeg tuaj ua si tes muaj qhua, peb tug tawm rooj le caag los kuj muaj lawm. Txhad le tsis tau lug ntsib mej txhua leej txhua tug rua lub a thiv taag lug no. Tab sis nub nua kuv rov qaab lug ntsib mej, kuv rov qaab lug has txug tug nrhav qaab zib hab kev noj kev haus qhov me ntsis yog le caag peb txhad le nyob tau hab muaj txuj sa nyob tau ntev hab kuas yug lub cev nuav nyob tau huv quas si los yog quas quas plag na. Nub nua yog lub 7 hli ntuj vas thib 14, tam sim ntawm nuav yog 9 moos lawm. Es kuv yuav nrug kuv cov ntshaav rau mej saib hab kuv yuav has tas ib lub a thiv taag lug no kuv cov ntshaav nwg zoo le caag na. Taag kis no kuv nrug kuv cov ntshaav yog 104 os, thaum 7 moos ntawd es kuv yuav tuaj ntawm no, es kuv yuav nrug tam sim no saib zoo le caag na. Kuv rau hauv ib paav dlej xwb na, tsis yog ib khob dlej, ib paav dlej lawv cov khoom cov tshuaj kws kuv muaj ntawm no rau kuv lub cev, mas nwg npaum le nuav xwb los hloov tau koj lub cev na. Kuv tsis paub tas yuav nce sab moog npaum le caag rau qhov tas thaum 7 moos lug rau 9 moos no twb yog dlhau luag 2 xuab moos os. Es kuv lub cev no mas nwg dlha raws kuv cov tshuaj kuv cov khoom hab na. Tes zoo le ntawd mej pum txhua zag tas thaum zoo le nuav nwg tsis nqes nwg nce taag moog le hab nwg nyob tau tug tug. Es peb saib na. Ib paav dlej lawv cov tshuaj xwb, koj tug ntshaav yuav tsum nce moog nce lug tam sim no 115 na. Es ib ntsis peb yuav muaj nrhav khoom lug noj taag tes kuv mam nrug tas cov khoom no yog dlaab tsi hab nws yuav nce sab npaum li cas na. Mej saib 115 no, 115 hab 104 taag kis no na nws tsis txawv dleb npaum li cas, nws dlha nce 10. Peb lub cev cov nrhav qaab zib dlha le no no mas koj txhad yoo taug tshaib, koj txhad le muaj lub zug es koj ua hauj lwm txhad le khov kho. Lub txiv neej tes kuv has rau mej tas khov kho le xwb na. Kuv yuav muab saib has tas ib lub a thiv taag lug na, kuv tsis has lub a thiv, kuv tsis tau ua, tab sis kuv has ib lub a thiv taag lug na. Nub vas thib 8 thaum 5 moos 11 hov na, yog 100 na. Kuv mus ua hauj lwm ib nub 8 xuab moos rov qaab lug txug tsev thaum 2 moos 30 hov ntawd yog 107. Nub nua kuv cov ntshaav tug heev os. Nub vas thib 9 yog nub Tuesday, yog 75 thaum 5 moos 13 sawv ntxuv. Kuv mus ib nub tom hauj lwm 8 xuab moos rov qaab lug txug tsev, kuv tug ntshaav yog 87 thaum 2 moos 40. Nub vas thib 10, nub no mas vim tas hmo Tuesday ntawd kuv noj ob pluag hmo, kuv mam has ob pluag hmo yog li cas. Nub vas thib 10 yog 119 thaum 5 moos 13 na. Kuv mus ib nub rov qaab lug txug tsev 8 xuab moos hov ntawd yog 120 thaum kws 2 moos 47. Nub vas thib 11 yog 73 thaum 5 moos 17. Kuv mus ib nub lug, kuv tsis paub tas nub hov ntawd yog li cas, tab sis mas kuv ntseeg tas kuv noj hab kuv haus tau tej yaam dlaab tsi hab kuv txuj hauj lwm muaj ntsis pressure rau kuv. Thaum ntawd na thaum 2 moos 30 yog 161 los, nws phem heev lawm na. Kuv nyob tom qaab 1 xuab moos ntxiv, thaum 3 moos 50 txug 4 moos hov ntawd 143 na. Nws tsis kam nqis ntau lawm na. Tab sis kuv tsis noj dlaab tsi, kuv tawm rooj mus ua ub no qhov me ntsis, thaum kws 7 moos 20 ntawd yog 102 lawm xwb. Tes nub no mas nws tsis tshee tug heev rau kuv pes tsawg, kuv tsis paub tas yog li cas li lawm. Vim tas peb cov nrhav qaab zib no nws nce raws li txuj kev kws txuj kev xaav txuj kev ua dlej num. Nub vas thib 12 thaum kws 5 moos 20 yog 87 xwb na. Kuv mus ib nub rov qaab lug txug tseem nyob tuaj qhov qub li os, xyov yog li cas. Rau qhov nub hov ntawd kuv mus puab kom kuv kuaj hlau hab cov pressure me ntsis nyaav. Tab sis kuv nyob lug txug rua thaum 6 moos, kuv nyob txug rua thaum kws 5 moos na, yog 137, nws nqes tsis ntau lawm. Tab sis kuv tsis ua dlaab tsi ntxiv, kuv tsum nyob tog kuas tus ntshaav nqes na. Ces kuv nyob tog txug thaum 6 moos 19 na, tus ntshaav nqes tau rua 116 na. Txhais tau tas kuv lub cev nws tus ntshav qab zib txaav tau txawm sab me ntsis los yog koj uv taug na es kuas txug lub caij kws koj xaav noj es koj xaav kuas nwg nqeg es nwg nqeg tau koj mam noj los kuv ua tau le ntawd hab. Ces taag kis nuav nub vas thib 13 na, nub vas thib 13 yog vas xaum lawm, thaum 7 moos moog 10 ntawd yog 75 xwb na. Tab sis nub nua mas kuv phov ntau yaam heev ces kuv tsi muaj caij ces tsaus ntuj kuv tsi ntsuag lawm. Ces nub nua xaav le yog 104 na, es kuv qha rua mej le nuav, yog has tas mej cov ntshaav nyob tau tug le nuav ces mej yeej zoo tau le kws kuv nuav hab, lub cev nquag plag tab sis tsi tau has tas thaj maum puab cov tshuaj tsi zoo yeej zoo, tab sis kuv ntseeg has tas mej ua tsi tau le nuav na, rua qhov kuv tub ua dlhau lug lawm. Nub nua kuv lug siv yaam khoom kuv muaj na, yog nroj tsuag tas haav zoov haav tsuag hab kuv cog tau xwb, kuv lub cev xaav le tug le nuav. Txawm kuv lub qhov muag puag taag los kuv xaav rov qaab pum tau kev le nuav. Es ib ntsis kuv nrhav khoom lug noj taag, yaam khoom yog dlaab tsi, yog kuv noj tau ntau npaum le caag, kuv mam rov qaab ntsuag ntshaav tom qaab ib xuab moos rua mej suav dlawg saib tas nwg zoo le caag na. Es ua tsaug ntau, peb sib ntsib ib plag. Nyob zoo na cov kwv cov tij cov nam cov txiv, taab kuv has rua mej taag, tam sim no peb moog yuav tau lub Subway no na. Kuv yuav noj lub nuav, tom qaab ib xuab moos kuv ntsuag tug ntshaav tas nwg yuav sab npaum le caag na. Es tam sim no yog 10 moos 15, es kuv yuav noj tes ib ntsis tes txug lub caij thaij tes kuv mam rov qaab tso cov dluab tas nwg sab npaum le caag rua mej saib. Es kuv zoo sab ntau, kuv yuav ua le nuav txhua yaam txhua tsaav tas peb noj dlaab tsi txhaj le zoo rua lub cev na. Es kuv tsi ncu qaab has kuv tug xov tooj rua huv nuav lawm. Ob peb zag dlhau lug tab sis mas kuv tug xov tooj hov ntawm kuv txhais tes yog 6122 612201438 na, 6122012438. Mej xav nrug kuv tham txug dlaab tsi no los hu kuv tau, tab sis qhov zoo tshaaj plawg hu kuv tom qaab 3 moos taav su dlua rov yaav tsaus ntuj tej hov ntawd kuv txhaj le nyob tau ze rua kuv lub xov tooj hab kuv tseem ua hauj lwm tes kuv cov khaub ncav nrov nrov na, hab lub company los kuv muaj ntsis tham xov tooj nyuab tes yog lub caij kws 3 moos rov yaav lig tsuas tsaus ntuj tej hov mej hu kuv tau txhua lub sij hawm lawm na. Es ua le ntawd na, es peb kuv noj lub nuav tes peb saib saib kuv tug tsoj ntshaav yuav nce sab npaum le caag tom qaab kws ib xuab moos na. Lub nuav yeej qaab kawg le hab, mej cov ib txwm nyam nyam noj tej nuav tes kuv txhaj le muab cov no coj lug ua rua peb suav dlawg saib na. Ntau tsawv lub nuav. Muab noj hab na. Qaab kawg na tab sis mas yeej txaus ntshai hab no na. Cov kwv tij na, hab cov nam cov txiv kws nrug kuv nyob saum fuab cua no, kuv noj taag lub nuav lawm. Ces thaum kuv noj taag kuv noj ceev tsawv tub, tab tom yog 10 moos 20 xwb, 5 nas this xwb, rua qhov qaab ces noj taag sai na. Nub ntsis kws thaum 11 moos, moos 15 ntawd ces kuv ntsuag kuv cov ntshaav rua mej saib tom qaab ib xuab moos na. Peb sib ntsib ib plag. Cov kwv cov tij cov nam cov txiv kws nyob tom vaj tom tsev hab mej tawm lug rua kuv tshooj YouTube ntawm no na. Le kws ib xuab moos ntau lug hov ntawm nuav kuv has txug kuv tug ntshaav qaab zib nwg yog 115. Kuv noj lub sandwich kws puas taab mej pum thaij lug tub tau ib xuab moos nuav lawm na. Es kuv yuav ntsuag kuv cov ntshaav saib nyob qhov twg, kuv tsi paub tuab yaam le mej os, tab sis lub caav no na yog lub kws qha rua kuv tau has tas yaam dlaab tsi tsim nyog kuv noj xwb os. Yog li ntawd kuv yuav tau ceev faj, thaum kuv noj tag lawm no ntev npaum li cas nws txhaj li kam nqes na. Yog lub no qha rau kuv xwb, kuv yeej tsis paub tej yam li mej, tiam sis kuv tuav rawv lub no no ces kuv txhaj li paub noj tej yam khoom kws kuv lub cev no muaj zus, kuv lub plab rau ces kuv lub cev muaj zus, es kuv txhaj li nyob tau ua tuab neeg muaj txuj sa ntev zog xwb os, tsis tau has tas tsis txawj tuag, tab sis nyob ntev zog. Hab tib zag mej pum kuv tseem hluas li no xwb, ces yog mej pum kuv hluas li no ces ib co tuab neeg yeej twv kuv lub noob nyoog qeg lawm, kuv twb 65 xyoos rua lub 5 hlis ntuj tag los lawm, es kuv ua tau li no ces txhais tau has tas kuv yeej tseem khov hab, tsis tau has tas ua tsis taug dlaab tsi lawm, tab sis mas kuv yeej tseem khwv tau noj tau haus hab. Txuj kev yuav moog retire no ces kuv yuav tsum complete 66 xyoo mas kuv txhaj full retire na. Ces tam sim kws lub caij retire es full retire no tag no los kuv yeej tseem naj nub xaav has tas kuv txuj hauj lwm kuv tsis tau tso tseg, kuv tseem muaj ntau yam hauj lwm kws kuv tseem yuav ua. Yog li no yog kuv txuj kev zoo sab ua rau kuv yam khoom kws kuv muaj no ua rau kuv zoo sab na es kuv ua tau. Es kuv rov qaab has dlua tas kuv tug xov tooj na, kuv yog Ntxhoo Ceeb xeem Yaaj nyob Saint Paul, tus xov tooj yog 612-201-2438 os, 612-201-2438 na. Kuv yuav ntsuas tus ntshaav saib lub xeeb vej xyov nws yuav sab npaum li cas na. Es puas tsim nyog peb noj hab peb noj no peb yuav noj li cas? Yog peb noj tag no peb yuav ua li cas tus ntshaav txhaj li nqes tau? Peb yuav tswj li cas txhaj li nqes tau zoo? Saib na, tam sim no yuav tawm lug lawm yog li cas na. Kwv tij neej tsaa, cov ua nam ua txiv, cov phooj cov ywg na, lub xeeb vej xwb yog 227 na, 115 na. Noj lub xeeb vej, kuv haus ib khob dlej kub, ob khob dlej kub, kuv tus ntshaav na nce sab npaum li cas na. Mej saib tus lej no xwb ces txaus ntshai na. Tab sis thaum tsaus ntuj moog rua thaum kaj ntug pig kig na, kuv xaam tas pig kig kaj ntug na, kuv tsis pub kuv tus ntshaav nyob le no. Pig kig kaj ntug mas kuv yuav tsum ua kom kuv tus ntshaav txawm sab kawg nkaus los yeej tsis pub dlhau 130 na, ho yog qe mas yeej 70 80 le na. Es kuv qha le rau mej, es yog mej muaj lug nug dlaab tsi, ncu qab nroov os, kuv tus xov tooj yog 612-201-2438, kuv nyob hauv Saint Paul. Kuv ua tau le no rau qhov has tas kuv paub has tas yaam khoom tej nroj tsuag kws kuv muab tau lug no yog ib yaam zoo heev. Lwm lub as thiv kuv yuav coj cov khoom no tuaj rau mej tas yog vim li cas kuv txhaj siv hab kuv txhaj li has tau rau mej hab kuv txhaj li xwb tas kuv qhov zoo le no na. Kuv yuav ua ntxuav roj rau mej saib, mej xaav pum kuv muab coj lug huv tsag rau mej saib los kuv ua tau tag nrho. Es kuv yuav muab ntxuav cov W40, kuv yuav ntxuav cov roj oil lub fais kws hloov huv lub tsheb tawm lug rau mej saib. Kuv yuav nqa tej roj noj coj tuaj rau mej saib has tas kuv tug tshuaj no zoo cas ne. Kuv ncu qab nroov has rau mej has tas mej noj zaub noj mov, mej tsum mov tag nrho tes mej kuas tej quas puj me nyuam los yug tus kheej yuav tau mus ntxuav teg dlav. Yog li ntawd kuv muaj yaam khoom zoo le no poob rau kuv lub cev na, kuv lub cev xav caj tau le no na. Txhais tau has tas kuv lub cev no nwg tsis muaj roj le os. Mej saib cov tawv nqaj no tes nwg yeej zoo le no, thoob plawv rau kuv lub cev. Tam sim no mej txhaj pum kuv lub plaab no yag tau le no na. Yog vim nwg hlawv cov roj tshaaj plawg kws kuv tsis pum na, cov roj nyob hauv koj lub plawv, cov roj nyob koj dlaim sab na. Tej yaam roj le no yuav tsum yaaj kuas taag le na. Yog le kuv pum cov tawv nqaj no yaaj tes kuv ntseeg tas cov no yeej yaaj taag le ntau. Tsis taag le ntawd, cov roj kws khub koj cov leeg plawv na yog qhov teeb meem luj tshaaj plawv. Es kuv thaam le no, kuv muaj ntsis txeeb thaj maum cov lug has tab sis mas kuv yeej pum le no hab na. Es yog le ntawd kuv txhaj le khov khov tseem muaj lub dlaag lub zug ua dlej ua num taag le no xwb. No yog kuv txuj kev zoo sab, kuv txuj kev ua neej, es kuv qha rau mej paub le no. Peb mam sib ntsib dlua lwm lub as thiv na. Ua tsaug ntau.